Hi, Lucas. What's that? That's paw. What's that? That's paw. Oops, Lucas. Tara, let's go back. Let's go back. Ano ba? Laro doon tayo. Huwagin na. Ay, may fries ka doon. Ayan na. Lucas, tingin ka kay Mami. Ay. Hi! Hi si Mami! Lucas! Sakay si Mami? Sakay ako? Lucas! What happened? Hi, Lucas! Sakay ako? Sakay ako? Sakay? Sakay, Mami? Smile ka muna. Smile! Kas, smile ka nga kay Mami? Ay, Luz! Tingnan mo, sakay ako? Sige, ikaw na lang. Nakabidyo, ya? Sige, okay. Beep, beep, beep. Asa na si Sir? Medyo ko lang kuya, sorry. Ayaw niyong umalis eh. Yehey! O, tara na. Huwag ka gaganyan. Ah, dito. Walking, walking. Hi, Lu. Lucas, smile. Hello ka na lang. Hello. Hi. Wow. Nakatago na kayo. Kayo po nakaupo sa mukod yung sumayo. I wanna be a twinkle star. How old you gotta go be today? Yow.